Зы пчэдыжь горэм чылэм пэмычыжьэу Батыр Хъуаджэм ӏукӏагъ. Уипчэдыжь шӏу, Хъуадж! Тхьэм шӏу уелъэгъу, Батыр. Сыдэу чэфынчъэ ӏаеу гъогум утет? Ай, тыгъопчыхьэ лӏы куп тызэхэсэу тыщысызэ зэнэкъокъур къытхэхьагъ. Сысэмэркъэоу хыр исшъунэу сӏуагъэ. Лӏыхэм хыр исшъумэ дышъэ сызфаем фэдиз къысатынэу, исымышъумэ саукӏынэу аӏуагъ. Нэф къызэшъым сыкӏэгъожьыгъ. Мы делэ купмэ сызэрсэмэркъэугъэр амышӏэу яшъыпкъэу унашъо къыздашӏыгъ. Хыр хэты ришъун, ау мы купым игущыӏакӏэ шӏоп. Сыхэмыхьажьыщтмэ сякӏодылӏэнкӏэ щынагъо. Джар зэсӏожьи сыхэхьажьынэу гъогум сытехьагъ. Ащыгъум дышъэ къошыныр а купым къызэрашӏопхьыщтыр къыосӏон, дышъэм ыныкъо къысэптыщтмэ. Дышъэм хэты пылъыжь таӏэкӏэрэмыкӏуадэри. Зыфаӏогъэ уахътэр къэси купыр хым щызэӏукӏагъ. Мыщ псэу дэтыр бэрэ сыпэрылъ, макӏэ сыпэрылъ исшъущт, ау псыхъоу къыхэлъадэри псы лъакъоу къекӏуи шъо шъуубыт. Ар сыдэущтэу тыубытын? Шъумыубытыщтмэ, дышъэ къошыныр къашъуштэ. Сэ хыр исшъунэу сӏуагъэ нахь псыхъори исшъунэу гущыӏэ стыгъэп. Джаущтэу Батыр дышъэ къошыныр къыхьи, Хъуаджэм ызыныкъо ритыгъ.